Kako biti sam u toploj ljetnoj noći obasjanoj mjesečinom nad morem. U noći koja budi čežnje, budi želje zavoljenom. Zaklapam oči, zadržam tu sliku mjesečine nad morem i puštam da srce njome krene u daljinu. Znam, srce će srce naći i bit ćemo zajedno daleko od svih u toj toploj ljetnoj noći. I sjedit ćemo zagrljeni uz more i mjesečinu u toj toploj ljetnoj noći. Nećemo šaptat ljubavne riječi, srca će pričat u toj toploj ljetnoj noći. I usne će tražiti usne u toj toploj ljetnoj noći. I biti ćemo i more, i mi, i mjesečina u toj toploj ljetnoj noći. Biti ćemo samo mi u toj toploj ljetnoj noći. Volim te u toplu ljetnu noć.